Buenos días. Fás arás chuig an Seol conas atá muid scalir an tatan seo Tásúla goil rudaí go má canrá tá sam go mé ag rá rudaí sa le seo bíonna gach seachtain a 2025 go dtí seo ag buint suirtaitnamh as an bodcaile a dhéanú as an bodcaile hafadú cean san na háirnta is fearr I rith na seachtainna domsa caiise sin a bheith mar Madsen Seol, no, Tronona Gelún and you actually agus mise ag síos taréis cafi all agus breakfast all tíomh moille ag scríomhach, cadíd na rudaí ó mé géirí déanú an tachtan sin ag teachtarás chuig an seach session gachrad up ag socrú mé féin an seo agus an sin tús a chur leis an bodcrail agus deagná ar an lún bí méid tafadú an céad gá agran ten fodcrail agus an sin ar an mórt madsen sé mórt bí mé ag déanú an leagan eile an leagan I bhfad ní simplí nó an leagan dá cheangach. So, tá sam bhfuil sibh beidir tín tuirseach is as mé féin ag leir trí a méid sin taitnamh bhfuil é buint as an bodcraile na leitheanta seo ach tá mé in láir so tá sim ghfuil na hagránnaí ghfuil na episódaí beaganí níos fearr mar ealar sin agus gur féidir libh má chuid fón agus má chuid spragu ó chlostal agus sibse ag éisteacht. Inniu, tá an rud ag an beaganí difriúil a dhéanú, tá mé chun quiz, now níl sam cén chuí Rocky sé seo an a bheith céad fan géad Fíornach nímí céad an mhaid sé seo, go má mar formas don fodcraile ach fan go bheithpans. Déint díart, má tá tú ag éisteacht le seo ba sé cearclóir, mar níl mé chun léana rud a churmach mna bhfuil sé go mágus, mna aibríonn an formas ar bhealach éigen ar éanos. So, fi mé leir ceapan cúpla seachtain hen gra mé chun é seo a dhéanú. Ar nóí tána generations tána glúne difriúla ad. So Generation Alpha, tá siad scríomh man seo. Generation Alpha, más rud é gur rugú idir 2013 agus inis thu, ceapan nach go léon duna, beidir gúil cúpla duna ag éisteacht I Generation Alpha. Ba landín ag éisteacht agus siad sin I Generation Z, no Zoomers freisin, níor thuile mé an fogail Zoomers ar thu bhir seo. Ag Gen Z, so sin idir an 9 agus 2012. So tá mise mar chuid gin glún sin, mar rugú sa bhlín 2000 mé. Millennials idir 8 agus 9. Gen X, 65 agus 8. Baby boomers, carcha sé, so taréis an dar chugad damda go dtí 1964. Agus an sin the silent generation his am an bhfuil aon duine seans go bhfuil beidir cúpla duine géisteach ó silent generation bhé fá 8 bliain díos ar leiad, so más rud ag go tú géisteacht agus tá tú sa silent generation rucha idir 958 agus 942 fair play goods gur mí amad as a bheith ag géisteacht an sin tá the gracious generation agus the last generation I ceapan go aon duine bio fósta down ó the last generation agus the gracious generation beidir tá cúpla duine beidirach ní ceapan ghfuil siad ag éisteacht leis an bodcraile seo. So, tá mé chun quizí ba bitir gur hí mé actually an nasc híos. Níl sam ní anna mé an quiz seo riomh agus níl sam mí na daoine a chruthí an quiz seo ach tá cuma soch legitimus ar freisin nuimi cínsa an dugan sé na turthaí dit siar an éasca tásúil agam go dúirthaí siad na tuairthaí dom siar an éasca nó beidir go maiarm na cheola ríomhphost a chuirteach ag deire an scrúd ag deire an quiz de an ná sin mar bríonn sé ach tá thart ar céimh tá thart ar 25 nó 5 cheistas 20 agam an seo ba arm gach ceann a ragart agus tá sa scála idir a 1 agus a 5. So mar hampla an chéad ceist sin I often eat foods that I know are not healthy for me. Agus an sin is féidir am aon a chuirteach a dó a trí a chathair 5 a 1 más rud é ghfuil mé ní aontaíonn leis an ráiteas ar churbe agus an sin ihar 5 más rud é ghfuil sé céad fan géad ceart agus ar nóí dó trí chathair más rud é ghfuil sé idir an dá cheannach acu agus an sin ag deire an quiz tásúil agam mar dúirt mé níl sé déint agam go dtí seo tásúil agam go dúirthaí sé tura éigen domsa faoi cin glún atá agam. Tá mis an prediction í dhéanam inis ní ceapam so mar dúirt mé is Gen Z mé rugú sa bhlín 2000 mé ach ní ceapam go mbeidh mé mar Gen Z ceapam go mbeidh mé mar millennial
Ok, sin an guess nó an prediction is tócha atá agams an tóir atá agams a rih a hosníimiid. So, a Rylinn agus tá an las cís má tá sibse ag géirí an quiz a thógáil ag am céan alum féin. No, beidir thréis dit éisteacht leis an bod creile seo. I often eat foods that I know are not healthy for me. See, freisin seo ní féidir leat a bheith smuoinmh nómarcha ag smuoinmh bheith Gen Z iver dógus bheith boomer ver cuaig nó ein rud mar sin. I often eat foods that I know are not healthy for me. Is tócha, bíon méid I rudí nachhfuil sláinte dom ó am go ham ach ag an ná am soch sláintúil le má eiste bia so germ iver dó. So soch inaccurate mar tá scrífa acúb an seo, relatively inaccurate. Being actively involved in my community is important to me. Is tócha tá sé tábhacht dom ach an bhfuil mé ró says an bhfuil mé ghlachu port an lan rudaí I ma phobal an seo agus mis mo chonaí sa Spáin beidir nach bhfuil mé mar tá mé beidir níos mó mar chuid sin expat community ach freisin tá teangagam ach an bhfuil sé sin cosúla a bheith actively involved in your community. Iver trí. Dirk Salor. I frequently set long-term goals and work steadily towards achieving them. I gcónaí bí mé ag scríobh síos aimime difriúla agus sprochan difriúla agus is dócha chuid acu bíon siad fad termach so chuir mé iver cahar síos mar ní maithlam a bheith smuoinmh an nómarcha sa tauci is dócha sa Seol maithlam midterm beidir meán termach a bheith smuoinmh faoi I gan 3 bhí cin nátuil mé gurí bheith maidir leis an óbergs rudí eile ag gan blian amháin ach is thuúlam bheith smuoinmh 2027, 2028 I gan 3 bliana, 4 bliana cinát bhaimid 2027 is tócha níos sin ró I bhádhain níos sin ach níos lú go leis gan ná 2 bliana Ost ar gáir ach I frequently set long-term goals and work steadily towards achieving them iver cahar ceapan tom soch coin sin le sin. Living in the moment, seo cean simil, so seo sais an rud céine ach nó an topic céine ar aonas. Living in the moment is more important to me than planning for the future. Céad fón, well, ní céad fón géad, iver cahar ríis ceapan. Maar living in the moment gan daos tá sé bhád níos tábhachtaí domsa ná bheith smuoinmh faoi rudaí roimhe seo. Ní maithlam bheith smuoinmh nómarcha faoin tauci agus ní maithlam a bheith smuoinmh nómarcha faoi rudaí roimhe seo. Ach má tá orm a bheith smuoinmh faoi ceann amháin san dá rud sin is maithlam a bheith smuoinmh faoin tauci mar féidir leat rudaí athrú sa tauci agus tá tú I gceannas ar rudaí difriúla tá tionchar agat ar rudaí a tharlóí sa tauci ach nuair tá rud ag an déanta tá sé déanta ok tá tú ná rud ag an ólam beidir as botún atá déantad na rudí cearta agus rudí maithe a rinne tú ach ag an ná ní maithlam bheith smuoinmh an nómarcha don tauci is maithlam cúpla rud a phlánáil amach agus is maithlam a bheith dul I gcónaí ar stócha ar an gosán ceart agus ag dul sa tro ceart sa Seol agus is maithlam bheith smuoinmh má leanamar eile seo ba mé ag an level seo le mé chuid teangacha with my languages a gan CV agus le ma cholacht is tócha with my company agus le ma chuid zebra ba mé seo. So iver cahar, smáithlam bheith living in the moment mar dearfa, ní léon riil astracán sin as Gaeilge gach a bheith an seo díorchanis agus ag smuoinmh faoi cadatá díorch os mo chóir sa nóméid sin ach freisin caafar well domsa nos caafar beganí planál a dhéanú don tauci ag an am céine. Being unique and different from others, tá seo simil camerará tá sé níos simúla ná mar ceapna. Ceapan gúil sé gobar, tá sé gobar mar format ceapan. Being unique and different from others is something I take pride in. Iver cahar nóid cuaig, sácóid, tá sé fíorhabhta domsa a bheith céad fan géad mé féin agus gan a bheith bortha faoi cad a ceapan daoine eile. Is tócha tá sin deachar orintha I dhéanamh Seol, ceapan gúil sé níos deachar le daoine eile. Tá an tá orm mar fear agus fear straight, agus níl mé mar chuid éon mion lucht nó minority is tócha agus tá mé privileged ar chlí is tócha sa Seol so tá sé beidir níos éasca dom é sin a dhéanamh agus tá mé céad fan géad sláintúil agus mar sinse ach tá sé níos deachar le daoine eile chun é sin a dhéanamh agus
right, no, sin sin really tábhaach maidir le cad a dáman ag leir faoi dearcanis. Being unique and different from others is something I take pride in. Yeah, iver cahar, ní maithlam bheith difriúil watha a bheith difriúil for the sake of it, ach, yeah, ceapan go sé sá, ceapan go bhfuilm, go leis gael socht difriúil beidir chuoine eile Lán Valley difriúil. So iver cahar ríis, a lán iver cahars an seo. I'm careful not to get emotional in front of others. Iver trí is dócha is cum lum, really, ach, yeah, is dócha gan am céan ní bhíon mé gairí mo thucánach faoi mar an rudí sa Seol go generalta is cum mas rudí gúil mé os chóir chuoine eile nó má tá mé méanaar. Change often brings more problems than solutions. Tá sé sin simúl. I would say more challenges, Béidir, ach more problems than solutions. Yeah, you know what, I'm suck. Virtually. Ní mé cínta faoi sin, ceapan go sé ro open-ended, go sé beaglín ro oscailte. Okay, I believe time-honored traditions should be preserved, so stocha go sé sin rudí atá, arsú le cúplacéad blian ó cúpla míle blian nús. Yeah, le lán rudí bín mé stoch old school rudí cosú le cash mar hampla bhí mé leir faoi sin cúpla óir ribh seo ar an bud creile ceapan go sé fíorthábhaach go glachtar le cash le airgad tírim I gcónaí. Agus ceapam cash is king agus garcud mar sin an tá bh géirí córta úsáid sin ceart leir ceapam mas rud é go bhfuil cólacht agat cólacht physical go le siopa nó bar nó bíalán beceartit glacu le cash le hargad tírim. Time honored traditions is sochail se sin tá tradiisiúntaí agus ní siad go má agus tá siad buganí dúcha ach freisin talán ceapan goil tradiisiúntaí tábhaach agus ní maithlam nar bhíon daoine ag déanamh tradiisiúntaí a scrosú ag gur níl éon ceadag é sinna dhéanamh slát an Johan. Muna bhfuil tú ag chuirteach chu chuoine eile nó bhfuil tú ag cruthú triblódaí do chuoine eile ceapan bearteit péród a dhéanamh sa Seol mar bhfuil tú ag géirí. So chuir mé iver chathair arís le an ceann sin. I plan my finances with long-term goals in mind ar a cuaig bíon mé Anna cosile sin an gáinún bín méid smaoine faoi agad maid le ag gan gábhlín céhéad a bhaid mé ag tiile céhéad bhaid tastáhaim chun é seo a cheannach é sin a cheannach iver cuaig iver sé beidir le haid é sin ach ní mé inán iver sé a fiociú. I'm skeptical of new technologies and prefer traditional methods iver cuaig. Well, chuir mé iver chathair mar beidir ghfuil daoine ag smaoineh agus a géiste clum gach seachtain. Tá nad seo le déanann sé gachar ar fián agus fápéir, níosáidan sé córta, úsáidan sé cash le cholarúd. So ach ag an céanamh bí mé úsáid Spotify gach lá, úsáidan me lá an ChatGPT don opair ach ní maithlam a bheith reliant sa stócha agus ag bra ar na rudí sin. So ceapam le rudí sa le sin tá siad anna chuachtach agus tá siad an cabhrú go mór leat agus ach ag an am céine caiith tú bheith cormach lob, mar seans go gailtí tú do chuid crothacht your creativity agus ceapan tá siad go má agus is féidir leatí úsá chun cabhrú go mór leat agus tá siad tábhaach, mar hampla tá tusa inis a géisteach ar Spotify nó Apple Podcast tá post agam agus tá sé céad fan géad ar líne. So ní féidir lim iver cuaig gorá le hain ceann sin ach I'm skeptical of new technologies and prefer traditional methods. Iver chathair ní maithlam an focail skeptical an sin ach seach sé sin, Tom ar choin sin leis. It's important for me that other people like me. No, iver dó. Caihí ceapan go sé tábhaach go daithníam le cúpla duine a héal go bhfuil ag only cúpla cara lom agus is féidir lom búla lób agus labhairt lób agus mar ní mé gurí bheith waicnach agus bheith im éonar. Ach seachas na daoine sin agus seachas cúpla duine bh agam is cum lom really faoi chuoine eile. Lína le trachtarachtaí ar mar rudí buics le déad nó chaní fangéad. Dé gachar tá sé dearfach ach beidir éon fangéad den feedback den aseolalas den na trachtarachtaí ecem ar an físeánaí agus ar an fudcréaltaí beidir 1% den ó fiú níos lú bíonn si díoltach agus náire is cum lom níon sa indifricht. I'm usually the first among my peers to try out new innovations. Nil Sam really faoi sin ní hiagam an ceist. Stocha iver trí. Conforming to societal norms is not important to me. Kid fan géad iver cahar nó iver cuaig. Iver
bhar cuaig ní sé tábhachtach tá mar arís just buinn sé sin le cad a spoinín daoine eile fút agus cin fábhéh féic tú a cathú de héal ar fad bortha faoi caile cheapan daoine eile sure cén difriúcht dhéana sé do a héal. I feel comfortable sharing my emotions openly with others. Sure bhí sé sin agam níos luútha nach rá sé. Or bhí sé an cosúla sin, so over a tree reach. I often feel like I don't fit in with other people around me. Tá just as down, nach bhfuil? Tá sé just as deep mar a déir fá. Ach tá sé go bhá. Tá muid leabhalach tríd na ceistí ar na ceistena go leisce linis. I often feel like I don't fit in with people around me. Ever though, ever tree. No, ever though mar, na daoine timpealarm sin mo córide, so ar nói. Mohim comproduct simple na daoine sin. An chéad ceann eile tá sé simú. I often find myself defending the way things have always been done. Ceapam gúil mé chun iver trí a chur is teachan sin, agus an fáile sin gobunach an podcréile a rinne mé an teachtain scate faoin nostalgia. Ceapam lán rudí féthe an tro blianahin, bhí sin níos fearr, a lán rudí bhí sin níos measa, agus tá sé gus le sin rélí nu sé chomh simplí le. Bhí gachar níos fearr, agus rinú rudí I meallach a bhád níos fearr, chuige blian ó hin, rih an idirlíon, no, bhí rudí agus bhí sin níos fearr, bhí rudí eile bhí sin níos measa. So iver a trí lehain ceann sin, a rís tamans ag gcónaí ag dul idir a haon agus a cuaig, so iver trí sin díreach sa lór, right on the middle, sitting on the fence. I like being part of a group. Iver a dó is a róhabhaach dom, tam sásta rudí dhéanamh I méonar, tam an a navsblach, tá mé galua ba mé I chonaí lom féin san áir san ní bhaid éon chumráidí tí agam ar fad tamil tam lán sásta le sin agus tam lán compradach le sin a bríon lom féin leis go deas bheith mar chuid sa grúpa mar rís ní bh híonn tú weicnach riomh ach ag an am céine go háirthe atá an grúpa an bhór ag gánaí tá bín argóns agat le duine ag an nó beidir ní argóns ach just tá tú má tá mis an seo le deithnar seans goil duine ó bháin just a chur seachar agus ní hat níon an duine sin lom agus tá bhrálam a bheith imime éonar in áit a bheith inrúpa le deithnar agus tá duine óháin nach da níon lom agus nach chuil mé compradach leis just ní maithlam am a chathú le daoine nach hat níon lom. Agus mé eile sin beidir go gaham níos mó ama imime éonar agus sin ceirclóir tam compradach le sin. In social situations, I tend to keep my emotions to myself. Arish ceapan go an focail seo agam faoi chrí. So iver trí is tócha. Beidir iver cahar actually. In social situations, tend to keep my emotions. Yeah, tam soch ach níl mór an emotions agam le rudí a lán rudí. Tam soch til le lán rudí ceapam. Yeah, iver trí. Career advancement and future success are always on my mind. Iver cahar mar dúirt mé níos luútha tá plán fad termach agam rilí le lán rudí máilte leis an obair máilte le ma garam ní máiltam an focail sin garam nó career ach na rudí a bhfuil mé gurí buintach sa taucií ní máiltam an focail career mar domsa buinn sé sin le a bheith ag obair le daoine eile agus a bheith ag gurí investment agus rudí níléon sim agam máilte le rudí sin nach máilte le cin áitfuil mé gurí dul le leanúint agus leis an targad agus gachar eile agus cin áitfuil mé gurí bheith ag gan 2 bliana agus 6 bliana so could be na rudí sin min sin so iver cahar le hé sin. I'm spontaneous and often do things without planning them beforehand. Iver dó orintanta ach ní go minic is málam an teachtain a fleanál amach. Tá mé có boring wow agus mis ag éisteacht féin inis tá mé ba mé boomer inis mé gur ágfuil boomers le drálach ar aon bhealach ar churbh ag fan go bheith me dréanos, no point second guessing it. I often volunteer for activities that involve helping others. No, ní bhíon mé chuna bheith fearnach. Orintanta mar hampla in dhéanaí rá na tréálaithe eile ná an dul gotí an tréál fel Gaeilge an seo is sa bhfuil agus tuis mé man bhfuil intan eile in anna dhéanamh tá se lán sásta chun an session na hógáil agus an session na dhéanamh. So le rudí sa le sin tá mé lán sásta chun bheith ní ag obair mar ibriúnach ach ag déanamh písa obairiúnach agus just cabhar le daoine gan bheith sa mé na bhót tá mé an rud éigeanna áil arás le haon rud seo. Ach tá mé sin rud a bhfuil mé gurí déanú níos mó sa taucií is tócha ach na leichanta seo na blinta seo tá mé an dúirthe seach ar mo chólacht agus na rudí eile imime héalagsúil mar bhí mé ag leirt i gcónaí faoi
an nadális a ólam snasachar ar mar chuid Spáise is cuiilead mar sin agus tá me fihidí le haid sin agus beidir éis me fihidí beidir éis me trocadí tá mé éirí an chuid is mód am a héal, má tá mé an chuid is mód am a héal chathú i carú le daine eile agus gan a bheith ag súil le agad rás na rud ag an rás in exchange le haid an tám sin is stocha. I often act on a whim without fully considering the consequences. Ní go minic iver dó beidir. Receiving public acknowledgement for my work is highly motivating. Sin harla rud ag an aisteach an teachtain scatsa ag labhairt faoi seo, actually, is ní sam cin go fada agus bhfuil ag tafaidú an is fihnóid. Ok, is seo ráháda tá sé sin. Cearcalar an teachtain scatsa bhí mé ar ChatGPT agus lágáil mé isteach le chuntas nua. Ní ra mé géirí grá ChatGPT, grá is ag ChatGPT gur me se liam agus gur me se liam.learnirishonline mar go ná chuntas a bhí mé úsáid tá is aige mar gcónaí bin mar grá. Ok, scríbh é seo le haid learnirishonline, scríbh beganín cóp nó capídom le learnirishonline Instagram fiosrúcháin faoi cuaig frás a líofa nach gluisim go minic ó fólamóirí mar hampla blah blah blah. So, bhí mé géirí takes the girls Jack, what are the most listened to Irish language podcasts? So, mas rud go mean aon den eile timpplain down a chuirteach an ceis sin I ChatGPT an dagan Gaeilge Weekly a níos agus tagan sé níos mar an chéad cheann nó beidir an dara cheann agus bhí na sources, le ChatGPT tá cúpla size icons agus sin na sources tá tú an na foinsí sin an focail as Gaeilge a cheáil agus dulg sí na foinsí sin. Agus bhí the Irish Sun mar cheann na foinsí, agus bhí me cinnte bhfuil go muinn se seo le ceann na podcréad eile. So bhí alt agus tá alt fós scrífa ag the Irish Sun, ceapam trí nó cheir bhí ó hin, agus luis siad Gaeilge Weekly mar an príomh podcréile Gaeilge chun éisteacht leis, agus bhí me quais ná ní haníon the Sun go mórlam son í linn sim agam maidir le an talt sin na réint mar is nuachtán uafásach é the Sun I hirmse the Irish Sun agus fiú níos massa an sin the Sun hall is sasna ach arnos peisce lei ach bhí sin súil bhí me wow, so sin ceann sanna stocha chéad PC de public announcement fáim bín landíine ag rins rudí tifriúla stocha ar Instagram beidir scéalta gur éistem leis an podcréile seo agus tá sin anna easar fad nar bhíon daoine. I dagháilm maidir leis an podcréile, maidir le rudí ar an Patreon nó rudí ar learnirishonline. Ach public announcement, mas rudé go méid orsaí chun alta scríb faoi learnirishonline nó Gaeilge Weekly Mark. An méid sé sin tábhachtach dom? No. Ach nimime sé gláir faoi tábhachtach, dearann sé for my work is highly motivating. Receiving public acknowledgement for my work is highly motivating. Motivating, no. Iver though. I'm often concerned about being perceived as different. Iver tree, actually. Okay, iver tree. I am often concerned about being perceived as different or unusual. Cosúla níos luha iver dó ceapam scum lom riach, ag am céanna is sé chéad fangéid go jazz is tócha nar tá is agat gúil daoine eile ag fé concert agus gur tá duine sin ansa friúil agus tá sé beganí eisteach so sin an fá bhfuil iver dó churtha sí agam iver hain. Bheith sé sin beganí róáda ceapan. Ok, agus sin an bhfuil aon cheisna eile tá cúpla ceist eile agus dearann siad bhfuil siad optional and they do not change your quiz results so tá ráá gin. Agus tá chun get my results a chuir seach an seo tásúla agam go mbeidh no, níl earn ein ríomhphost a chuir seach agus tá an tur agam agus bhí an ceart agam millennial. Like millennials, I'm a competitive, socially conscious idealist. Okay, agus tá rud omláin agam seo. Okay, so tá sé simú. Tugann sé score that. So Gen Z iver chuige sé sin na méid pointse a forme. Millennial ein chéad as ein chéad. Gen X nócha cuaig. Boomer an náid agus silent generation agus daoine sa silent generation sin rugadú rih deire an dara chug a damna so daoine sean daoine nó daoine atá mar bhanis chun a bheith fearnach nócha trí. So for mé scór soch ord le silent Gen X agus millennial scór massartha
le haid an chean eile le haid Gen X agus or Gen Z cum leiscail agus sin an an fear generation atá agam an fear glún ina róga mé ach millennial mar a cheap mé ribh so tá pís an seo agan. Competitive, social agus idealistic tá seo faoi millennials with an unflappable sense of confidence in your ability to tell right from wrong. You are most lines with the millennial generation. Millennials describe anyone born between 1980 and 1996. Like their baby boomer parents, millennials value teamwork and civic engagement while also championing Gen X-led causes like healthy work-life balance and diversity. As first generations grow up with the internet, millennials are unique in their collectivist values. Níl higgam really cad a cinn sé sin. Leading mass movements centered around minority or lesser heard voices like Black Lives Matter, #MeToo, immigration reform, LGBTQ plus rights. Generational literature describes millennials as optimistic, open-minded, achievement-oriented and sensitive. Okay, so tá sé sin symbol agus tá písa tá siú go ná te go ná leis na scrúdaithe seo tá ort seol a ríomhphost a chuirsteach agus nó beidir na cín Stephen Idirlín eile so le BuzzFeed I gcónaí tána scrúdaithe nó na quizzes seo BuzzFeed agus ní sé go má churbe tá seanna seach don chraach ach bhíonn seo cean seo níos scientific tlí agus bhí sé bhád níos sonraithe agus bhád níos dimhne ná mar bhí méid sú leis really bhí sé go má so ba an nasc híos sin méocht an nasc a chur híos an sin sa description galcát bhfuil an podcréile seo le fáil agus bhí sin simúlach millennial mar a cheap mé tá mé stócha go mé meascaithe le chláán rudaí mar tá mé old school is matlam peann agus popper úsá just matlam tradiisiún agus mar sin just matlam rudaí dhéanamh sa seanstíl ach ag an am céanna tá méid buint úsá just rudaí sa le Spotify gach lá mé ag obair céad fan géad literally céad fan géad an Idirlín agus tá online business agam agus mar sinse so dócha gúin bheith idir an seanstíl agus an Gen Z stíl an stíl nua aimsrithe so tam lásásta le sin mar dúirt mé tacht an scate smatlam na rudí maithe a thógáil ón glún ribh seo agus conas bhí rudí fithe trocha cearcha bliain ó hin agus rudí a léomh faoin am sin agus na rudí deasa a thógáil agus a úsáid agus leanúráil le na rudí sin ach ag an am céanan na drochrudaí a ágáil agus gan bheith borthe nó gan bheith ag buint úsá just rudí ribh se nachhfuil úsáideach lá itá in Johans tá meascán agam idir an seanstíal beidir agus an stíal nó aimseir agus bhí sin simú chapmirá tam sás le sin agus tásúlam gro sé simú agus na chroisiúró le dránach díobse agus sibh se ag éisteacht lom féin an rud is measan is chaith mé ddíoch an rud céine agus an quiz céine agus na stochan na freigraí céine a thuirt le haid an leagan ní simplí agus an leagan I bhád ní simplí ach sin cear go leir. Agus sin ní ceapan bhfuil mór an eile an teachtain seo tá fógra an bhór ag teacht ag an cúpla lá so ceapam an aine nó an sathern so sin on the Valentine's Day lá le Valentine ní bhaineann sé le lá le Valentine just coincidence atá okay ribh tá smuointí a ggéin den a faoin rud so an ceathar láideag nó an chúga láideag mé fiara ba fógra an bhór teacht amach leanúint YouTube Instagram agus freisin bain fógraí teacht amach an budcréile Gaeilge Weekly an Seachtain seogan ag tús an fudcréile rud ag an anmhór a bhfuilmid ag obair ag leanúint go leiscéil le míleá nús anis so tá méid súil go mór leis I sin a chur amach so Bígí linn I an cúpla lá an YouTube an Instagram nó just Bígí linn an teachtain se thugan an budcréile le haid an fógra sin guys gur míle magí as a bheith éisteacht tásúlam gur bhain sibh taitneamh as an episód an teachtain seo agus an format beaganín tífriúil mars gannach má tá tú géirí a bheith deagháil linn ag learnirishonline agus ag Gaeilge Weekly is féidir leat ríomhphost le chuirhuiigin ag liam.learnirishonline@gmail.com agus tá na nascan eile agus gachar eile ag buint le learnirishonline híos sa description. Míle buchas slán agus bannacht.